الحمد لله رب العالمين الذي من علينا بنعمة الإسلام وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا مشاهدي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pʋʋda Wẽnnaam barka yaa bõn-naandsã fãa soaba naam ning sẽn maana d neemã ne lislaoongo lebg welg tõnd ummat Mohamad maana tɩ d yaa zãma sẽn yɩɩd sõmblem tɩ Wẽnnaam yiisdu tɩ d segenda nebã ne malgre la d gɩdgd taab ne sẽn kis ye la d leb n kõse tɩ Wẽnnaam la soaba la la d pʋʋsda la bark la d soeesda d kot Wẽnnaam t'a pʋʋs la a tɩlge d nabiyaam ning Wẽnd sẽn tʋmsa t'a yaa yoalsgo n kõ bõn-naandsã fãa gilli nabiyaamã Mohamad sallallahu alaihi wasallam neb zak rãmb la b sahabas gilli. Wãnde fãa poore d ket n palmsda sallem ningre ned ma biis ninsem sẽn be tõnd gesg zugu tɩ y mikdame tɩ ka ne ka bala d na n kẽ tigri sẽn yaa lislaamã tigri tɩ togsg waa sẽn malge tɩ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn wa n maan hijira yaa n yi mak n kẽng Madin. Nabiyaam mikame tɩ Madin dãmb tara tig a yiibu yʋʋmdã pʋgã tara rasem dãmbã yiib sẽn yaa b tig rasem dãmba tɩ Wẽnd tʋm tʋʋm sokba a sabab kɔ tigrã sababu tɩ b togse la mikame tɩ a pa zems ne dĩin ye yaa zɩɩlem tiga. Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam na n yeelba tɩ b bãng tɩ Wẽnnaam tedga tig a yiib sõmnem n kõ yãmba n yɩɩd tig ning yãmb sẽn kɩdem sẽn yaa wẽn-kɩɩsg tiga tig bãmb la bʋgo yaa no-lokre la kibsa dal lislaoongã pʋga tig n be yaa lislaambã gill fãa tiga yẽ masã la wala no-lokre la kibsa la arzũma yaa dũni gill fãa lislaam wo lislaam fãa tigr la woto kazalika tigme n be be n welg ne tẽmse n leb n yaa tiga n welg ne ned woo ned fãa wala ned na n kẽ kãadem n na n kɩdem yaa sũ-noog wa la yaa fos ye rẽnd wa ned pag n paama menga la na n tigim zãma n pʋʋs Wẽnnaam bark n maan waliim yaa bõe yaa sũ-noogo la yaa fos yembre ned n paam zag-sõngo me zak n na n kẽ la na n pʋʋs Wẽnnaam barka tigim zãma tɩ yaa tigri la yaa fos yembre dal y mim tɩ ka ne ka bala Wẽnnaam sakr poore tõnd na n kẽ tigri sẽn yaa lislaam wo lislaam sẽn be dũni gill fãa tigri la y mikdame tɩ dĩinã tiga woto masã wã a pa tig sẽn yaa yaare yaa tig sẽn kɩdem ne Wẽnnaam bark pʋʋsgo la tig sẽn yaa tũudum tiga din kɩt yãmb na mikame tɩ wala no-loeere no-lokre a wata yemsã sẽn yals ne dĩinã zengrã kãsem poore Ramadaana yaa zengrã sẽn yi leslaoong zengraadã pʋgã nebã sẽn loe rasem pistã wã poore tɩ Wẽnnaam yetɩ wali tukmilu liddata wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Wẽnnaam yetɩ Wẽnd maana woto na yɩl n tɩ yãmb loe noorã n pitsa rasem nambã la y leb n waoog Wẽnde yẽ maa la tõnd na n maan zikr dãmbã yi n kẽng pʋʋs zɛɛg n tog n pʋʋs Wẽnnaam tɩ limaam yɛla be n pirs tõndo ne Wẽnnaam bark pʋʋsgo la yẽ mengã yɛls ne Wẽnnaam soeesgo la a leb n segl tõnd ne tʋʋm sõme buud fãa la gɩdgd ne sẽn kisi kazalika na mikame tɩ kibs me watame lislaambã bõe sẽn le tʋm dĩinã zengrã kãsem loogr poore bala kibs yaa arfa yɩ zaame tɩ arfa me la higiimna rɩkr zĩiga b yaa me lame tɩ alhajju arafa higiimna yaa arfa dal wũnigame tɩ pa tig sẽn yaa fabrication tig wa dũni rãmb sẽn fabrike b tig to-to wa rẽ n kɩta ka ra tɩ tõnd leb n kɩdma n yõsg lislaoongã gãnegre yaa tigri la lislaoongã waa ne gãnegrã zugu tɩ dat tɩ tõnd kɩdma n zems lislaoongã sẽn gãnega to-to wã tɩ la tõnd paam na yõoda kɔa la tõnd na rɩka a yaa tigri woto bala n kɩdemda yaare tɩ yãmb na mikame tɩ lislaambã tiga pʋga yɛl la tõnd maan tɩ ka zemsdẽ yãmb mim tɩ Wẽnnaam dĩinã pʋga tʋʋm sõng woo tʋʋm sõng buudã fãa ratame tɩ b maan ne solgre a ratame tɩ fo maan ne tɩ rẽnd na n zãra ne maan tɩ neb niniyã la maan tɩ neb wʋme bala tʋʋm wo tʋʋm wa n tʋm tɩ ikhlas ka be tʋʋmdã pʋgẽ ye tʋʋmdã tʋma tɩ nebã bãng tɩ mam yaa woto pa tʋm n dat Wẽnd ye wakat kãnga mikdame tɩ fo pa na n paam yõod Wẽnnaam nengẽ ba tɩ yaa tũudum tʋʋmde dal na mikame tɩ tõnd tiga rũnã yɛl la tõnd maan tɩ ka zemsdẽ tɩ d rat n nek taab zĩ-kãnga tɩ nina maanda a kami a sãn bãng bala a gũusda a menga sẽn yɩ a pʋgẽ la yãmb na mikame tɩ wa kibsã woto a rũms n na n kʋ. Yãmb na n zoe yã neb sã n na sẽn dab rũmsã wala tõnd sẽn be zamaan ning tɩ yaa réseaux sociaux rãmb wakata n na n yaa neb wʋsg sẽn da rũmsã n zoe n dɩka n publier fo sẽn das rũng n na n kʋ n zoe n dɩk rũngã n ning Facebook tɩ nebã get tɩ b bãng t'a zagl rũngã bellem la woto. Bon, wakat kãnga a wa tõeme n pa sãam yel-sõm na zãnge la a tõeme n booga wala fo rat n fo tʋm ne solgr wa yãmb pa ne be la fo sãn na n wilg dũni rẽmb gill fãa tɩ m na n kʋʋ kibsa maa nina wakat ning yaa sẽn dat n wilg tɩ bãng yẽ meng pesgã bellem n bãng tɩ yẽ pa reem a re kɩt na mi tɩ wa zagla fo pesgã yaa naaf la wa mi yaa la Facebook wã tɩ a tõnd yaa reem la. Bon, wakat kãng maa a yɩɩ tũudmẽ wã kazalika wala kibsa raare na n yaa neb sãnda nina boola pagb la a kamba tɩ wãna tɩ b yõk foto fo menga pagã reng n dɩk n ning Facebook n tɩ nebã get wã yaa yõ ka zems wa mabiiga pag yaa roog bũmda tɩ fo solga wa pa woto bɩ tɩ fo pɩg kam la kɩt tɩ b naag taaba n yõg foto rãmb ne fo pesgã mi yã kambã sãn na n zomg pesgã maa yẽ menga zomba maa yẽ sẽn wat n tɛta n na n yi wã maa sẽn wat n gãnega n na n kʋdgã tɩ b rɩka gilla fãa n publier Facebook tɩ nebã gete. Bon, nina yẽ maanname t'a pa mi tɩ kisame kɔa nina maanamã yẽ me gesame tɩ yaa yam leoobã t'a me maane woto bala la lislaoongã tʋʋm buud fãa pa tʋʋm ne mamsg ye sõm n tʋma ne dalil sẽn tabende la tʋʋm ne vẽenem n kɩt yãmb na mikame tɩ tõnd karen-saam bɛd-bɛda la limam bɛd-bɛda wʋsgã fãa pa na n yã yel bãmba buud kɔa sãn ka wa mikame tɩ ya wala tele wa rãmbã n na n wa tɩ rɩk wa pʋʋsgã pʋʋs-zɛɛgã wã n yiisi tɩ nebã gese tɩ b na tɩ liba wa ra n kodga rũngã tɩ b na n tag n filme rẽ me pa wɛ kɔa yẽ buudã ka wɛ ye n pa ne bɩ amma fo mengã kɩt tɩ b wa ne caméra n na n yala portable n filme tɩ fo rɩka n publier Facebook a wat n yaa wa maan tɩ neb nin yã wakat kãngã yel-sõmdã wat n bʋʋgã n leb n tog n yi yɛlme sẽn leb n pa zemsde tiga pʋga la sẽn mik tɩ lislaambã kamba maa lislaambã menga pʋʋsgã n tag n pʋʋsẽ wa wã tɩ b wa bao baafl pʋsd bɛd-bɛda n leb wa tɩɩsa tẽngre nina yaa zak noore nina yaa zak pʋga tɩ mizikã tĩngde mizikã limsdẽ tɩ kambã wat n saoodẽ tɩ pagba wat n saoodẽ tɩ ba tɩ pa saoode lislaam zak ne iblis karen-bok wilgr yaa ka zems wa yãmb pa ne bɩ da tõnd na n gũsd meng ne yel-bãmbã fãa gilli tõnd meng ra maan n kõ kambã tɩ yaa tigri tɩ b ta yʋng n bas kambã tɩ b leb zagsã noe pãb mizikã tɩ bee tɩ vẽeg n pa poog fa yir ye yẽ fo n wubd kam ne wẽn-kɩɩsgo yẽ wa yaa yel sẽn ka zemse a zoe nam nins b me sẽn yɛs ne tũudmã dɛg-dɛga ina loe arfa wã tɩ b ta tigrã raar yʋngo yik n ta wʋ kom-pugli tɩ b tɩ kẽ baar dãmb n na n soala b yũurã yãmb mi tɩ wala lislaam tigr daare tɩ rãam wa ka sekdẽ ye. La ilaha illallah Muhammadan rasulullah. Lislaamã dĩin tigri lislaam tigri a nologd maa kibsa tɩ baar dãmb pʋg tɩ b wa fẽed n baood rãam n ka ne yaa rãm n yũ yaa sẽn ka b lislaamã n sõng tõnd n yũ bɩ abadan la saka tɩ yaa lislaam kam la woto yẽ wa pa zems wa yẽ wa pa zems ye yãmb na n leb n ges tõnd Burkina sẽn be situation ning rũnã wã sõmam tɩ ned buud fãa pa tɩ pa yeel fo bɩ yõk meng n bas wẽn-kɩɩsgã gee tõnd n be zarb ning pʋgã n yãbd ne Wẽnnaam n dat tɩ Wẽnnaam yiis tõnd mosɩɩbã pʋga la tõnd leba be n kɩɩsd Wẽnd n paasde yaa yãmb sã la tõnd na n paam yiib zĩigã tɩ yõg mi tɩ wẽn-kɩɩsgã sã wa yaa wʋsgo Wẽnnaam naongã kiigda wa sakoom n kiigd to-to tɩ yãmb mengã wa baood y meng n kongre bɩ d zoe n zãag yel bãmba sẽn na n leb n tog n paame sẽn pa zemse ya wala tõnd sẽn mi n basd kambã tɩ b rɩk tigrã ra tɩ leb wa garbg raare premièrement kambã meng nagsgẽ wã m na tɩ tigr woto tɩ zak soabã meng n na n kõ ligdi tɩ pagba tɩ pa nem mees rãmbã tɩ kambã kẽng n tog n pa nem mees rãmbã hata n tɩ tã futa sẽebe sẽ futa n bas poya vɩɩdo sẽ futa n bas gɛwa tɩ tõnd yenga t'a yaa biiga a yaa biiga reng n wuba tara ne dĩinã yerma la dĩinã raabã gilli t'a na yaa biiga t'a sã n wa bɩ n lebg bedre ne n nafda wa la tõnd sãn deng n wilg kambã meng tɩ mees ningdame wilg pagba tɩ nuu yẽes ningdame yãmb pa ne bɩ tɩ futa sẽ yaare tɩ rũnã wẽnd yaoog n yolsame tɩ sota be be n leb n yolg tɩ tõnd zamaana tara sẽtba sẽn tẽ n sẽ sotr meng sã t'a dar yaoog meng ka be sẽn tõe n tʋge tɩ fo zãdga maandẽ n bas kambã tɩ b nagem ning yaa dĩinã sẽn ka rat dãl yõ gillã fãa ka zems la yẽ mikdame tɩ yaa lislaam n tʋm wãnde fãa gilli n na n leb n tog n paamã kambã y gilgdẽ wã tõnd pa yetɩ kambã ra pʋʋs taabe tigrã ra yeelame tɩ d kaa taab wa. Tõnd kaa taaba kaag yagse, kaag rogdba, kaag zoaremba. Fo me yik n dɩk f kamba la a zagsb tɩ m na n tɩ kaag f rogda tɩ yaa fo meng n lʋ taoor tɩ y na n kẽngẽ. Kɩdgr ka be be wã. Yẽ kẽng n na n tɩ kaag b lame la y pʋʋs taaba, la y maan taab doose tɩ tʋʋm sõma sẽn tʋm be Wẽnnaam deege. Bon, la masã wã tõnd bas kambã tɩ kambã yi, tɩ kambã n yita masã ka le yaa b rogdb zak n lab sẽn dɛbde lebga nebã zagsẽ n tõe n tog n yɛls nina zak noor meng t'a yamame tigrã raare nina sẽn tek tus a naas n dɛgle a nasa tɩ kambã ka saa zugu sãn gome ka tɩ yaa beel la de tɩ d maan wa. Ayo, ãdem-biig meng yẽ sabab tɩ sũ-noog kẽ bi-bilf t'a sũur noom n ta kɩrem ne wã. Yã wã yaa bũni dĩinã sẽn bʋ nonglem la tõnd dɩka maa t'a lebg wa moẽmbã tigr daare yaa bõosg raare. Est ce que dĩin zemsã rãmb yaa yãmb mikrame tɩ b tiga yaa woto la ka woto wɛ? Yãmb pa ne bɩ nebã m dẽnna pa yel sẽn yaa sɩda fãa b organisame tɩ yaa sõma tɩ tõnd ning wã yaa sẽn yi Wẽnnaam nengẽ la tõnd basda lame t'a yaa yaare dal. Yẽ wã yaa yɛl wʋsgo tõnd sẽn ta tɩ ka zemse tiga pʋga tɩ rat n nek taaba tɩ sãnd-sãnde tõe tɩ nina tʋmda ka mi t'a me tek n base tɩ d fãa naag taab n paam yel-sõm Wẽnnaam nengẽ. Amma lislaambã tiga ratame tɩ d zoe n zã wẽn-kɩɩsgo n kɩ tɩ kibsa woto yaa a kibsa yɩ zaame, a yɩ rabɩtɩ, a yɩ rab tãtẽ yõ gilla fãa yaa tigr n kõ tõnd wã tɩ b gɩdg no-loeerã pʋgẽ wã tɩ yaa rɩɩb rasem dãmba, yaa yũub rasem dãmba. Yãmb pa ne bɩ la tõnd sãn dɩka masã tɩ lebg wẽn-kɩɩsgo ne wɩt taaba la saooga la zẽng sẽn pa rẽ la Wẽnnaam sẽn pa rat tʋʋma wakat kãnga a yaa a wata ne zu-loeese. D bãng tɩ wẽn-kɩɩsgã wata ne zu-loeese kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna zãagd ne wẽn-kɩɩsgo na maan segl sõngo ye foomã zak soaba Wẽnnaam na n kõ fo tõog tɩ fo paam rũu n ko n paam tɩ futu n sẽn n kõs pagb la kamba tɩ fo pa na n pʋʋs soaba barke fo rɩka rẽ n na n lebg maan sõm zɩɩlem ne soaba. Wẽnnaam yaoogẽ tɩ la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Wẽnnaam sã n maan neemã tɩ fo pʋʋs barka n paasdame wã la fo sã n dɩk neemã wã n lebg n maan sõm zɩɩlem ne Wẽnd bɩ bãng tɩ m tara sɩbgr sẽn zabde, tara sɩbgr sẽn zabda yaa teesgo wɛ. F sã n pa gũus n dɩk Wẽnnaam neemã wã n na n kɩɩs Wẽnde, Wẽnnaam na n halk lame, Wẽnnaam na n sɩbg lame. Sɩbgra la Wẽnd tõe tɩ f ta vẽere zĩim pa tar pesg meng me wa fo n kɩdemde maa Wẽnd ta vẽer na n ta vẽer tɩ Wẽnnaam kɩt tɩ f yaa bãad-n-gẽ wakat ãngã fo na n kɩdmame la ka fo n tar laafɩ la zak rãmb ningd misik la pãnem mens rãmb n yɩ saoodẽ wã la fo sã n ta mik tɩ fo yaa bãada fo na n maana boto la. Donc rẽ wã d maan sugri la d basd wẽ yaa yam leerã pʋgba la soa tãad me yaa tõnd bɛ n pirs tõndo ne tʋʋm o tʋʋmd sẽn na n tʋm tɩ ka ta Wẽndaabo tɩ tag n paam halkr Wẽnnaam nengẽ la Wẽnna maana d gũudum, Wẽnna maana d fãa segl sõngo goamã pʋgã sẽn zemse. Wẽnna kõda yel-sõmde d n wa n yõsgd kota yaafa. Wẽnna yaafd zũnub rãmba, Wẽnna taasd tigrã laafɩ, Wẽnna taasd tigrã laafɩ, Wẽnna kɩt d kɩdem ninga n zems Wẽnnaam dĩinã seglle la zems Wẽnd sẽn gãneg t'a nabiyaamã gãnege tɩ d paam yaood Wẽnnaam nengẽ. Wa sallallahu wasallam ala nabiyi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.